Oke guys, jadi di sini aku mau tutorial cara dapatin earphone kucing full merah muda. Kalian tulis Sunset Hair Care Lab Care. Nanti yang paling gede ini nih, kalian pencet aja. Tuh ya tulisannya. Tunggu ya guys. Nah nanti kalau ada petunjuk kayak gitu kita ikutin aja tuh. Tuh nanti ada nama kita di depan tuh, yang di depan petunjuk tuh. Kita langsung masuk. Nanti dia terbang. Nah kita beli dulu yang ini ya. Ini guys. Tuh. Nah di sini kalau kita udah dapat yang ini, kita pencet. Kalau dia udah ngomong gitu berarti udah ya. Tapi aku mau sampai level 3 ini. Jadi kalian yang mau level 1 atau 2 misalnya keluar, tapi aku tunggu level 3 ya. Pencet ya. Ini aku mau sampai level 3 tapi belum cukup poinnya, jadi kita beli dulu ya. Oke nih, udah nih. Yang udah level 3 aku langsung keluar lagi ya. Jadi mohon maaf berisik karena banyak motor. Nih keluar ya. Lihat ke avatar, pencet yang kustomimasi, terus kalian cari aksesoris tulisannya. Nanti dia ada kayak tanda lingkaran gitu, berarti kayak kamu dapat sesuatu. Nih dapat. Sekian, terima kasih sudah menonton. Goodbye.